Hattá ke córom zagar mazé zodi endilla ki eçe íbattú endilla dabai laga forer, saá forer, eçe keén óiye keén no, inoré endilla dóri saá forer, en zodi ódde óile, yían foijjonto endilla soónor mazé ocubida no óibo e thaimor mazé. Kiyólla ettór mazé yían zodi endilla háram zodi ói zargói de óile, bilkúl no fare en zodi ódde óile, ettór mazé maincóttu endilla muckile, endilla ki bicí hostot fori zaiboi. Tóile hotálla mutamuti asé, Pakistani ó asé, talebe tale zaanor 8 10 bosór óiye. To muta bicí ói giyói, ziyánor harone de asé íban zere no fore, raite bicí muckil ói giyói, toi lamba ói giyói, tarfore toi ar de asé, hinde uggúa gaire muharram, yani nizor wife sára ar uggúa maincé gorí no fare, endilla ekkán zinis. Sotor te yíanor hukum ki yían zainto sar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وجميع معزز ممبران وسامعين كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yíantu añár uggúa báiye cúndor sual loi házir óiye, jazahullahu khairan. Añár báiyor sualor húlasa óilde, uggúa Pakistani manúic, tañr jiran, íba nizor decór mazé zaibaró cúzuk noór, 8 10 bosór ói giyé goi. Ehón mutaiyó bicí ói giyé goi, ziyánor duara íbattú nizor zere nafi inoré foriskar gorá kúbi hocto, cómbob noó. Abar ehón íbattú zoujaiyó nái, nizor bibiyó íbar andare nái. Ehón íba ki goríbo? Íba inoré eradde óile bicí hocto yó far, íba nizottú yó cómbob noór. Ehón ki gorónor asé? Aññí añár muhtarom sailor sualor juab loiyóre házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár muhtarom sailor sualor juab óilde, zere naf ziín asé inoré eñra yián óilde sunnot. Imam Nawawi rahimahullah Mojmur mazé hoiyé dé, hóde yiánor uore ahle elom ókkolor ettefak dé ki, zere nafi inoré eñra yián sunnot dé yiánot. Endilla ziín niki añárar dubur asé, e duburor ziín niki keñc ókkol asé, iínoré yó eñronnan mustahab. Háciyaye Tahtawi, zibá niki Marakil Falar uore asé, e Háciyaye Tahtawi al Hanafi yó uggúa mazé aiccé dé ki, ziín niki fahánar rastar dháke dhuhe keñc ókkol asé, íinoré yó zail gorónnan mustahab. Kiyólla eçe honó ciz nejasottú bazi táibar dile hóuf táke dé óile. Tóile e ziín niki bazi táibo dé asé inoré tuñí fattór loiyóre otóba ticu loiyóre daranor ziín loi musá za, tóile íin loi ezala gorónnan zodi cómbob noó dé óile dur gorónnan, te íinoré yó eñrai felonnan yián óilde mustahab. Tóile eñronnan mustahab dé yián, sunnot dé yián, añára yián ahle ókkolor koulottú failam. Kintu zere nafedde boñlor tolor keñc ziín asé inoré no eñraiyóre cúri raká, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame 40 dinottú aró bec ónnanoré mana goijjé. Yián endilla cúri donnan mokuru, bazuki mokuru taharimi hoiyé, ar bazuki bilkul mana en hoiyé. Kiyólla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé dé, Rosul Islame mana goijjé. Muslim Shorifor hadis, ibáre Hozorot Anas bin Malik rodiyallahu anhu rewayat goijjé, tañí formadde, وقت لنا في قص الشارب وتقليم الأظفار ونتف الإبط وحلق العانة ألا نترك أكثر من 40 ليلة. Hóde Rosulullah sallallahu alaihi wasallame añárálla bóli, mus haçonor mazé, nok ziín asé inoré haçonor mazé, ar boñlor tolor keñc añronor mazé, ar zere naforé añsí felonor mazé, 40 raitottú aró, 40 dinottú aró bec goríyoré cúri no raibólla Rosul Islame añáráre endilla thaim dóijja dóri diyé. Tóile hádis uggúattu buzá zadde, 40 dinottú aró añára e ciz iínoré rakí no faijjúm. Zodi rakí dé óile yián, zeén ahle ókkole formaiyé, bazukiye mokuru taharimi hoiyé, bazukiye bilkul mana en hoiyé, tóile eçe bútore goli zaibo. Tóile hotálla buzá zadde, añáráttu cómbob óile 40 dinor age, noóile last 40 din eçé bútore, e iínoré, ziínoré haça foré, iínoré nokkór dóile endilla haça foribóu. Tóile musór dóile iínoré endilla ki haça foribóu. Moolor tolor keñç ziín asé inoré ára foribó, ar zere nafo ziín niki asé inoré asa foribó. 40 dinor bútore bútore añáráttu iínoré hámaha baiddotamulok hísafe iínoré goríye zaa foribó. Ab ehón aiyédde, ze honókiye nizottú cámittú índila istiri nái, istirittú índila cámi nái. Índila zodi manúic ódde óile, ítara ehón keén goríbo? Tará noóile biyaramor obostát índila foijjé, otóba taráttu índila honókiye ezzonottú ezzon nái, en obostár mazé índila fori giyé goi. Tóile ehón tarár sombonde ahlem ókkolor rajeh koul óilde ki, zodi eñrai faredde óile nize baze eñraibó, ar zodi eñrai nofaredde óile afzol de ki, nizor cámittú istiri tákedde óile, istirittú zodi índila ki, bouwóttu índila ki zamai tákedde óile, tóile tará tará índila ki eñrai donor mazé honó osubida nái, ar zonor índila sáaijjo lonor mazé. Ehón kiyóttu kiyé nái, bouwóttu zamai nái, zamaittú bou nái, en zodi ódde óile, tóile ettór mazé ahlem ókkole formadde ki, hóde kirim zatiyo ziín niki asé, iínoré bebohár goríbolla cesta goríbo zará fare. Kirim ziínoré índila eçe dedde óile, ettór mazé ze torika loiyóre índila donnánor mazé eçe ziín keñc tec ín zayel ói zaiboi, fori zaiboi, zori zaiboi, tóile en goríyore estemal goríbo. Ar honó zagar mazé kirimó zodi índila bebohár goríbar índila cúzuk noór, íba nofar, íba hañsé nofoóñser, e doronor zodi ódde óile, tóile ettór mazé ahlem ókkole ki hoiyé yían arekka fúni sai. Insáfor mazé Allama Mordawi rohimahullah tañí formadde, hóde honíkkattú honó biyairammar índila hédmotor otóba maiyafuain índila hédmotor índila muhtáj óiye, uzur mazé, estenjar mazé, ar oinno oinno kessúr mazé. Tóile íbar hókum óilde dhaktoror hókum, soónor mazé, dóronor mazé. Índila ze honókiye nizor ziín niki zere naf asé, íinoré bála goríyore íbaye ki gorí nofarer, así nofarer, en zodi ódde óile, tóile ettór mazé eçe yó ódde dhaktoror hókumor dhoilla, ze honókiyor índila wasta loiyóre morotfuainde índila morotfuaindor índila ki wasta loi, índila maiyafuainde índila maiyafuaindor wasta loiyóre íinoré foriskar gorí faribó. Kiyólla dhaktoror hókumot de, soónor mazé edde dóronor mazé. Índila Allama Corbini ze uggúa niki hótib asé, yógguaye Mugnil Muhtájor mazé hoiyé de, hóde ze niki córom zagar uzu, ezzone arezzonor uzu índila soónor mazé, dóronor mazé, zekkán niki hórmot asé, yían óilde honó zorurot notáde obostár mazé. Zodi osé zorurot fore, zeén niki añár saiyel índila sualor mazé hoiyé de asé, tóile índila zorurot foijjé de óile, tóile soóno dórono yían óilde jayes. Zeén niki honó índila ki cíña laga foredde óile, otóba índila dabai gorá foredde óile, hattá ki córom zagar mazé zodi índila ki eçe íbattú índila dabai laga forer, saá forer, eçe keén óiye keén noó, íinoré índila dóri saá forer, en zodi ódde óile, yían foijjonto índila soónor mazé osubida noóibo e thaimor mazé. Kiyólla ettór mazé yían zodi índila háram zodi ói zargói de óile, bilkúl nofare en zodi ódde óile, ettór mazé maincóttu índila muckile, índila ki bicí hostot fori zaiboi. Tóile hotálla mutamuti yógguaye faille kirim loiyóre índila estemal goríbolla cesta goríbo. Otóba noóile oinno kiyór modot loiyóre yógguaye íinoré índila foriskar goríbolla cesta goríbo. Tóile Abdullah añár báiyor sualor juwab asé, aca gorí. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Tiyan ammáye mosala gán one hoddúr sáf gorí añáráre ekka hoi aibo buli aca goijjí, añí hoilam de onore. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tói masalar kúlasa óiye de, maiyafuaindóttun góror bútore forda mote sola foribó né? Maiyafuaindóttun góror bútore forda mote sola foribó né náki noforibó? E jinissan wadeh goríbolla hoór, añí onorár muúntun añár báiyor sualor juwab loi hádir, وأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juwab. E masala yiánor mazé awwalan añáráttu duwán ciz alok báfe buzá foribó. Ekkán óilde ki hijab, ar ekkán óilde ki sitir. Sotor eri. Ekkán sotor, ar ekkán hijab. Duwán ciz alok eri. Tóile sotor zibá asé, Morotfuaindilla hoddúr, honnán tóile hoddúr, morot maiyafuaindilla honnán tóile hoddúr sotor. E ciz ibá góror bútore ók, góror baár kúle tó asé de asé. Góror bútore yó ciz yíanoré lehás gorá foribó maiyafuaindóttun, illa zauj. Nizor bibi zibá asé, íbattún no sotoror lehás gorá forer, no hijabor lehás gorá forer. Yáni zamair sámne, cóhoror sámne. Wa amma íba maa ók, zerfua ók, bou ók, zibá ók goi, oinno kiyór hañsé zamai sára, oinno kiyór hañsé sotor zibá asé íba furafuri lehás gorá foribó. Maye de asé fuar sámne lend ói faribó né? Suspendar zibá asé, bombi findiyóre zai faribó né? La yajuz, e jaiz nai. Endilla bái endilla sámne zin muharramat asé. Allah taala Kuran Córif mazé formaiye, "Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akh wa banatul ukht." Kéyal goijjó né ki hoiyé? Tóile ehón zetará muharramat asé, biya cádi háram ekzon arekzon loiyóre, ítarar sámne sotor zibá asé íba wajib. Sotor wajib. Kéyal goijjó né ki hoiyé? Maiyafua ók, morotfua ók, íba górot ók, baár kúl ók, ze hono giya, ze hono zagat. Wa amma gair muharramat zetará asé, ítaralla bóliyóre hijab wajib. Hijab mani fura jisim burha findiyóre, zibáre burha hoó de eriya, matá uddá dhaki, suk kúla rakíbo né, náki muk uddá de asé kore gúijja, nisottú théng kúla rakíle honó ocubida nái, alal ikhtilaf. Zibáre hijab hoó. Ibá, zibá gair muharramator sámne ibá, ibá górot ók, góror baár kúl ók, ibá wajib. Góror mazé mani, masalan, bou uggúa ainné górot, zamair báiyain, ibá dhoóñr bái ók, cóñço báiyain ók, góror mazé ek górot, añárar decór mazé de cóñço rowaj endilla, bou ibá de honó biya goríba de alok ói no zagói. Añárar decór mazé óde óur óri táke, endilla dewor, dhoóñr báiyoré ki hoó de? Toi bácot tácot ki hodin hoó falla kini hon añára no zani, ó báiyain ókkol, meherbani gorí gorí, ela alfaz ín, Rohingya hotá ín. Yáni zamair dhoóñr bái otóba cóñço bái. Ítaralla óre forda gorá foribó, hijab gorá foribó, bouottún. Bad dito za forer, góror mazé honíkka nái, gul górot, onottún hijab loi za foribó. Bour, yáni zamair bái, báiyaindor hañsé, ibá dhoóñr ók, cóñço ók. Eçé góror bútore óile uddá hijabor lehaz gorá foribó. Añára forda hoiyóre de zai goi de forda goré, forda gorá foribó. Kintu sotor ar hijab duwán ciz. Sotor hoó de ciz ibá muharramat zetará asé ítaralla uddá gorá foribó. Zamai illa zauj. Zaujor sámne sotor hijab kissú zorurot nái. Wa amma gair muharramat zetará asé, hás gorí bouwor dhoóñr bái, cóñço bái, ítarar sámne onottún sotor de goríba de goríba, hijab uddá gorá foribó. Zorurotor benar óiba, górot ók, baárot ók. E hotá ín añárattún siyon masala ín gom gorí buzá foribó. Baár kúle neelile to tuáñr zamai tákileyó, tuáñr fua tákileyó, tuáñttún furafuri hijab zibá asé íba tuáñttú ektiyar gorá foribó. Allah subhanahu wa taala Kuran Córif mazé formar, يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. Ayat wadeh. Endilla forda, endilla hijab tuñí fiñdiba, baár kúli maincé, ibá lamba ne baittá, ibá muthá ne leça, ibá hala ne ranga, iín no zane de endilla, sini no fare de endilla gorí tuáñttú hijab fiñda foribó. Burha ibá endilla gorí fiñda foribó. Zodi muk uddá lage de, te tuñí cúndor ne na cúndor, ranga ne hala, iín, yáni, bekkín maincé sini félaibo de no ne. Etolla ayat hísabe muk gúri féla foribó. Ó amma théng, nizottú théng tung ziín asé, cendar fide de, yían uidda rakíle honó hárec nái, yíanor dara hókum diya no za, maiyafua íba cúndor né, keén né, sirot asé né nái. Etolla ahale elom hoódde ki, nizor théng ziyán asé, yían kúla rakíbar honó ocubida nái. Hát théng eri. Hát ar hát théng. Baáz kiyá hoódde ki hát théng uddá, yáni mouza diyóre ki gorí fela foribó, gúri fela foribó. Yían to baáz maiyafuainde goré to. Zetará beci fordanuci asé tará. Tuñí zeéñtte baár kúle tuáñr zamai tákile uddá, kiyá? Hámica tuñí baár kúle zeéñtte giyé oinno morotfua, begana morotfua tuáñr muúntu fori giyé, keén goríba? Tuáñr zamai asé eri, hoi, buzílam. Tuáñr fua asé eri, buzílam. Tuáñr baf asé eri, buzílam. Begana morotfua uggúa dhángor muúntu fori giyé rastat, yá keén goríba? Zodi zaga yían amon táke de óile, e surotor mazé tuáñrttú honó muk gúri raká no forer. Honó parkor mazé giyó, endilla amon zaga, ze zagar mazé honó ajonobir honó ki cúba nái. Yían eçé maa asé, masalan baf asé, báiyain asé, zamai asé, tuáñra boiccó eçé, kissú háfiya gorór, e zaga yíanor mazé hámaha muk gúri rakán zorurot no. Mukor uidda rakí faribá. Ziyán maiyafualla ziyán sotor asé, sotor dháki loi zaibói fokot. Acá gorí eddúr foijjonto onor sualor juab. Wa hada, wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam.